nous aussi, on s'est déplacé à la suite des appels des habitants de la région. Bon, il faut dire que tous les jours, nous tournons, hein, et à la suite des appels et de l'inquiétude des habitants, la grosse inquiétude des habitants par rapport à la plage de Blue Bay. Donc, on est venu constater de visu, mon collègue Kavi et moi-même. Malheureusement, notre collègue, le ministre Hurreeram, est bloqué au bureau pour faire un constat. Alors, la première chose que nous avons faite, c'est on a demandé aux officiers de l'environnement et de Fisheries qu'en est-il. Alors, il y a eu certes quelques, comment on va appeler ça, un petit film d'huile, quelques deposits, small deposits, qui est tout à fait normal, hein, c'est que les vagues qui apportent. Voilà. Mais comme on peut le constater de visu, vous allez le voir, vous le voyez, il n'y a pas de grosse pollution dans le Blue Bay Marine Park is here, right, protégé, espace protégé, les coraux, et cetera. Le lagon est là, protégé. Les poissons que vous voyez là-bas, regardez, qui nagent, qui s'en donnent à cœur joie, parce que personne pa pe naze. Il y a eu à peu près 300 mètres de booms qui ont été installés de l'autre côté, les booms orange. Par coïncidence, c'est orange, hein, pas moi qui sponsor ça. Alors, les booms orange qui sont installés de l'autre côté, au cas où le vent tourne, hein, attention que ça vienne pas ici. Maintenant, ant sa misie la, taler pou ed mwa. Misie, vinn la, vinn la, parski ou lakaz sa, ou konpran zafer la net ou, mo pa konn nanye dan lamer, mwa. Alors, l'île de Coco est là-bas, et Chandrani est là, il y a une passe au milieu. Alors, l'équipe de Fisheries vont s'atteler à mettre des booms pour bloquer cette passe-là, pour encore éventuellement comme protection, pour protéger. Des booms artisanaux sont installés. La fabrication se fait sur le waterfront, comme d'habitude. Il y a des transports qui arrivent. C'est pour ça qu'il y a cette belle équipe qui est là, qui donne un coup de main pour installer, toujours par mesure de précaution, pour ne pas salir et polluer le lagon. Donc voilà, scientifiquement et techniquement, comme vous pouvez le constater, le lagon de Blue Bay est très propre. Il n'y a pas d'odeur, hein, moi-même, j'ai à plusieurs reprises mis la main dans l'eau pour voir s'il y a des traces d'huile. Il n'y a pas. Et bon, moi, mo trouv twa la, peut-être, toi qui la pe donn koudme pou instale, vous savez, moi, je suis politicien, d'ailleurs, vous dire ce qui me veut dire, pas vrai, hein. On préfère laisser les habitants de la région expliquer ki pe pase. Ale, bate for, for, frère. Me ofet, ki fer mwa vinn la lematin, parski lematin mo ti waterfront avek lekip. Me dan kou nou tann dir ena enn mare nwar dan Blue Bay. Me vi ki mo la toulezour, hein, toulezour, 7 sur 7. Me finalman, mo pran mo lekip, mo deranz mo lekip, pa pran, hein, deranz enn lekip laba ki ti pe travay, nou amenn zot dan Blue Bay pou vinn get enn Blue Bay ki ankor ble. Se enpe, mo pa kone ki dimoun inn dir ki Blue Bay ena mare nwar, me vreman, se enn news vreman fake, hein. Me mo pa kone, e osi, nou bizin pa bliye ki Blue Bay inn bien proteze. Voilà. Inn bien proteze avek bann bwe, e Coast Guard inn met so bann bwe kouma bizin, kouma il fo. E la, se matin, zot inn dir mwa zot pou bar lapas. Me nou, kom mezir de prekosion, nou, seki nou fer, pou nou gard nou laplaz, nou met enn bann bwe tradisionelman ki nou pe fer a Mahebourg, nou met li la pou nou bar laplaz, in case of, si zame ena kit tras, kit delwil ki traverse. Me mo pa krwar, parski laport inn fini ferme laba la, hein, si zot get a lorizon laba, fini ferme, e taler enn ti moman, seki Fisheries inn dir, zot pe bar lapas. Lapas. Me si inn bar lapas, inn bar tousala ziska Ile Coco, me mo pa trouv delwil pou rantre. Me mo pa kone ki bann dimoun ki pe divilge bann news koumsa. Nou bizin pa bliye ki nou viv dan enn pei ki ekonomikman, nou viv avek tourism. E sa news ki nou pe fann la, se divilge internasionalman. Me bizin pa bliye ki nou pa kapav avoy bann news ninport kwa, ninport koman. La, si ou get sa delo la, ou anvi naze la. Me ki soz? Me la, seki inn arive la, get la, sitiasion ki inn arive, Bois des Amourettes bizin dimoun. Wi. Grand Port bizin dimoun. Wi, wi. Rivière des Créoles bizin dimoun. Finalman, mo tir mo lekip ki pe donn koudme dan sa bann plas la, pou vinn ranfors isi, me finalman, pena nanye. Me zot pa trouve, zot pe gaspiy letan, lenerzi, e li pa bon, li pa bon, li pa bon ditou. Dimoun bizin kone ki zot pe dir, e ki zot pe fer, ki zot pe divilge. Parski la, se tout enn, zot inn deranz enn soz la, enn lekip, enn travay ki ti pe fer de lot kote laba. E la, aster la, e pli bizin boy Bois des Amourettes. Finalman, nou, sa news ki divilge la, Nou pran sa bann bwe ki ti bizin avoy laba la, nou amenn isi, kan isi li, petet zot kapav krwar mo pe dir, mo pe koz manti, me mo panse kamera pa pou koz manti, hein, get dan delo, zot pou trouve. Blue Bay e ble. Ou pa krwar si ena enn vire divan, wi, ki bann delwil la pou monte, li kapav penetre dan lagon isi? Me bos, mo fek dir ou la, laport fini ferme la. Bwe partou la, partou fini ferme la. Enn ti bout ankor, bann la pou mete laba. Me nou osi, ofet, nou osi, nou lor terin la. Nou pe gid inpe, parski ena fisheries. Alor, si ou permet mwa, zis rekonfort ou par rapor a sa kestion, si zame ena, efektivman, divan tourn dan enn lot direksion, li bon inform zot ki ena enn lekip mobil avek bann exper franse ki sur plas avek bann bwe rezerv. Donk sa lekip la pe swiv efektivman levolision, mouvman divan, e kot zot pou bizin evantielman bouz zot bann proteksion an fonksion direksion divan, zot pou fer li. Sa bann bwe isi, oranz la, ti deza instale oubien pe instale? Deza instale. Non, non, deza instale depi kan ti met sa? Bann bwe oranz la, depi yer, avantier, mo krwar. Alors aujourd'hui, nous sommes mercredi, ce sont des bouées qui sont installées depuis lundi. Voilà, avantier. Et par rapport à Île aux Aigrettes et Parc Marine de Blue Bay, ena enn doub proteksion ki finn mete, parski kanmem se bann landrwa ki bizin kout ke kout proteзе. La, li vinn trib la, hein. Ouais. La, li vinn trib. Li vinn trib la, parski nou, si nou pe vinn proteze. Non, me ou kapav repran ou bann lekipman, nou konn lemabilite de bann abitan, repran ou lekipman, reavoy lor Vieux Grand Port. Ceci pour répondre à votre question, hein, au cas où le vent tournait, et cetera. Et donc voilà, donc les bouées ont été installées déjà dès lundi. Et puis, bien sûr, ena le pompaz ki pe kontinie, hein, sa osi li inportan. Bon, mo pankor gagn bann sif komie reste dan bato. Le pompaz pe kontinie et le monitoring se fait. Donk, nou pou les enn ti lekip de skipper e de peser isi pou kontign siyonn lamer. E kouma ena ninport ki zafer, zot pou informe. E si bizin, lerla galoupe pou de vre, ava galoupe pou de vre. Mersi. Aujourd'hui, c'est la journée internationale de la jeunesse. Comment on trouve la jeunesse bien mobilisée aujourd'hui contre Poids Cachou ? Alors, c'est vrai, hein, aujourd'hui, le 12 août, c'est la journée internationale de la jeunesse, et dont le thème national, international, pardon, c'est Youth Engagement. Youth Engagement 2020. E kouma mo dir, ben, lane dernier, par exanp, nou ti ena Jeux des Îles. Nou ti trouv lazenes de la République de Maurice angaz limem dan les Jeux des Îles, kom volonter, kom atlet, kom siporter. Au commencement de l'année, il y a eu le problème de coronavirus. Les jeunes se sont engagés pour aider partout. Ils ont été des frontliners, partaz food pack, pension, ede pou al fer vaksin pou bann gran dimoun. Et là, malheureusement, avec le problème de Wakashio, les jeunes sont sur le terrain. Ça, je peux le dire. Beaucoup de jeunes sont sur le terrain. Et vous savez ce qui est bon dans le pays ? Kouma ena enn zafer, net pas enn mesaz lor Facebook, zenes la, li vini, li. Nou zenes la, zot vivan, zot vini, zot donn koudmin. Et je profite de cette occasion pour leur dire merci pour ce qu'ils sont en train de faire pour leur pays et bonne fête de la jeunesse.